Meerel Gi Mingsel na mayambu ikokno na taramno oksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidamak ngasi Thabaton gi 13 suba sarukto puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hauzik mayam puna taminaraga khangminarasi. Thabaton sagol apai bidugi mathakdagi kumtharakli aduga angang nupa masadugi manak tamna sangsilai angang nupa masadu yengna asumna hangai nangna kana nangi minglendi kari kaugi sagol apai bisi nangiro aikhoina leibasi kaiwaiduno thawagi loiba naidraba wang kaya ama hangai angang aduna momonong na khumai aigi ming loya kawi sagol apai bisi aibu pokpa panthau ipagi langoi sagol ni loibi sing napo masida saktabani nangna leiba usal pambi hauriba mafum masi haingang sing kawi thaba yamna ngakna hairi ha haingang sing haiba aidi amukta butadri singa sigi koloi minglensi aina leiba chinglaiba ki lamadudi leimatul singina napo samu nungina masa oiba masi khun kauba amadani aina lelakliba ado aduna nasigi asigumlaba fajaba singasi aidi amukta ukhidri adupu aini yamna ngakpa amadi layi mafam asidagi sagol apai bisina aigi inakta matau karamna thapkraba cingleibak aduda aigi iteng pangba laklibano loya na hairi aigi panthawi sagol apai bisi cheklagumna nungti numit khudingi ahangba nongodol atiyada koi pai pai yauning mamfamda yauba ngammi aduga muksu mahakti taibang mina awaba taba uba yadi awaba tarabadi mahakna he kalli aduna nangna awaba tabado sagol mahakna nangbu kanbi khibani loyagi wadu tabada Thabatona amuk hairi sagol lasina aigi thawai kanbiri korong nong apaibi sagol lasina aibu anawa mapok amada pokhanbiri adubu sagol asigi wari amadi khangningi sumnagi sagol singdagi pungtop topi sagol asigi koloi minglena kari kaugi sagol asigi haurakpa wari ado yamna taningi khanglabadi amukta libiyo sagol sigi wari wakhongdo yamna taningi loya na hairi sagol sigi maming koloi minglendi Samadon haina kauido kanagumbana sagol asibu Samadon ayangba korong nong apaibi langoi sagol kawi wari asi maihorol gi wari ni ai hak ngasi nangi na famda ligadoriba sagol asigi wari asi thaba na hairi maihorol gi wari haiba loyana maihorol gi wari ni jingu lai singi wari ni poirei lamdam lamnungsi haingang magi wari ni ai ngasi ligadoriba wari asi isam samba wari natti poirei maitai leibak asigi wari ni wari asi pungning seloi niktana taruko thabana hoi taragi pungning seloi niktana wari singbul ado kisi thokpiro thabana adumna haibaga mitmang maktada uhanba ngamba loyana haukiba lagi wari ado taibang sem mapu magi mikai sonduna wari singbul ado kisi thorakli liriba wari asi asingba thaudokkumna thabagi mafamda mamit magna uba ngamli uba horakli atingkok maru sidabana mapu ama lai haiba khangnaba taibang kumai sanagi ninglakli taibang kumai asi mapung phanaba tengbanba ama lai khangnanaba asi haiduna atingkok maru sidabana atinga sido puthokli mathangdana taibang panasiga inak nakna leiba thangnana leiriba atiya sidaba ado amuk puthokli mapa ma khaina palangi haiduna yetagi amuk atingkok maru sidabana salairin sidaba ado puthokli oi thangbadagi ima leimrel sidabi ado puthorakli sidaba sidabi anigi mafamda tarang mapau piduna humni suba nawa angang ama oina isaipu manungda yauduna isaipu ado irol nungdagi fagolakli isaipu manungdagi sayolakpa angang asi sana ahingma machuna phudo e haibagi
Sanamahi Poing Sana Kawi Ahanba Pibani Haibagi Athoibani Haina Kangnaba Poing Sana Pibaril Haina Kawi Tarang Mapaugi Matung Inna Poing Sana Sauruk Labada Taibang Saru Haina Lai Maru Sidabana Sanamahi Buyengna Ashumna Herakli He Pari Asiba Nangna Sema Malemsi Palja Kreda Hainingai Laiti Mapa Laitana Padjaida Nangna Sema Malemsi Adubuni Pari Nangna Sema Malem Thak Asida Laidanaba Thawai Panba Singabadi Namu Taibang Midi Semtrido Aduna Ngasi Kauba Korong Nongdigi Thawai Panba Singasi Semba Horoko Asumna Yathang Tung Inna Sanamahina Taibang Mi Amadi Thawai Panba Kaya Ama Semba Saba Horakli Adubu Mahakna Semliba Taibang Mi Aduna Mapung Phaba Taibang Mi Oiba Ngamlaktraba Matamda Tengban Mapu Ating Kok Maru Sidabana Sanamahi Buyengna Asumna Harai He Sanamahi Yoirenba Napan Aina Thauta Pigi Pari Sanamahi Taro Napan Aigi Pibuk Nungda Kongsan Kiyo Pari Nahakna Napabu Salairin Sidabagi Mit Naha Anida Taba Mi Tamduna Sabadagi Mapung Pan Hauzikti Lepledo Taibang Pambil Sidaba Mapu Mahaki Mami Tamduna Sabagi Taibang Mi Kawi Haidabra Asumna Sanamahina Sariba Taibang Mi Asibu Yaibiral Sidabana Ima Laimirel Sidabi Ado Kautuna Napari Sanamahi Yoiren Mana Sariba Taibang Mi Asibu Mi Manbra Hairak Labada Ima Laimirel Sidabina Onthokna Pajakreda Pukning na Khalakpaga Laimirel Gi Khoji Khaduda Mihul Tamduna Loidam Thabum Tara Naupuraga Konja Tukthaba Ado Poglakhi Masin Manau Adina Sauraklaba Matamda Nongkhong Koiki Laining Thau Sanamahi di Pamba Kai Tongduna Nongkhong Tarelak Koiba Ngamki Adubu Masano Konjin Tukthaba Masa Sonbana Nongkhong Koiba Ngamki di Mama Laimirel Sidabida Hanglakli Mama Laimirel Sidabina Salairin Sidabagi Pangkong Asi Tarelak Hanna Koiba Ngamlabadi Nongkhong Tarelak Koiba Fangli Hairi Konjin Tuktabana Mapagi Pangkong Ado Pale Mamagi Pauktak Tung Inna Tarelak Koiba Fangjaki Madu Nongdagi Mapabu Khangi Haiduna Pakang Bakoloi Fangki Masabi Asibana Nongkhong Koiruba Halakpa Matamda Pakang Bana Phambal Aduda Phamduna Lainura Taret Aduna Kosillaga Thagol Tautuna Pakang Ba Ado Phambal Aduda Phamduna Nganthoiduna Lairambadu Ubada Malem Ado Khapangna Seplaga Korong Nongda Leisil Khongnet Natuna Leiki Aduga Asaw Khambi Maihautuna Mafum Khangdana Sanamahi Ado Mangkri Masana Mafum Khangdana Asumna Mangkrabada Laimirel Sidabi Amadi Salairin Sidabana Malem Koina Chattuna Masa Ado Karaida Lai Haiduna Koiti Thirammi Adubu Masa Ado Fanglaktraba Matamda Ima Laimirel Sidabina Hikna Kablakli Aduga Korong Nong Aduda Yengkhatna Asumna Harai Pari Ibungo Nangdi Asambalai Nati Nangondagi Hena Liba Laitraba Ipa Aribana Sayolakpani Haibagi Ipari Haina Kaubani Koro Wangna Tharamba Malemunemna Semlamba Pariyo Pari Nangna Semba Taibang Panasi Nangna Mangkrabadi Pumnamak Asi Manglagani Pari Koro Nongkumlak Loi Pari Nangdi Hayeng Tungdam Chatta Phauba Taibang Yumthong Khudingda Santhong Mapada Ipari Nangna Laigadabani Aduga Isagi Oiduna Isabu Imana Ngak Sentuna Laigani Isabu Taigi Haiduna Hayeng Wai Taibang na Taigi Haiduna Lak Labasu Imabu Hana Taigadabani Hayeng Wai Taibang na Tunglam Chatta Kunet Sen Lauduna Taibang Namu Oibasing na Laibu Ningzaba Pari Nangna Kunet Matak Aduda Nongum Lakiba Amadi Samu Mayok na Pangjaura Sanu Haina Laining Patak Ahagpa Ado Palem Nama Laimirel Sidabi Aina Thanam Lagi Ko Ipari Nahakpu Nungsiba Mafam Kaida Laibagi Nangbu Palem Nama Aina Kaubasi Tarabadi Khongdoiraklo Ipari
Masanipa Sanamahina mangkraba matung mafam koina malengi mafam ayamba koina chattuna thirami Masanipa adu phangnaba haiduna nongmagi numitta hi tongduna ima laimrel sidabi adu laije ising ipak oiduna iri duna laiba mafam amada Masanipa adu thiba lai hi tongduna koiti thiraba matam maduda laimrel gi setliba phigi phanik amadi iliba phigi masuda luwang matamdagi koro hanbana leitharakpa khuman matamdi yaudringai taramdagi koro hanba masek mangalna yaibada laiji ipak adugi nakalda leiba sing amada masek mangalna yairammi madugi mangal aduna yaibada sing aduda hauramba paliba haipal laipal uhai wahai sing ado sana masu mana mamun phana mullaba haijing pharaba amunba uhai wahai singna pungang ngangna panbagumna ovada ima laimirel sidabina sing asibu haingang sing haina koloi khirami asumna ima laimirel sidabina salairin sidaba sanamai amadi pakhangba makoi puna thengnaraba unnaraba matungda laimirel sidabina tonglakpa hi adu thanamlaga hanna singda hannaki mafam masibu hanna sing kauki aduga laimrelna thanamliba hi aduna lukhraba hiru hinawgi mafamni haina khangaunabagi damak ayum haiba u pambi makal ama mathanta hauzaraki thaudok asigi matung nongmagi numitni atingkok maru sidabana pai manungda khalli male maikei mariya singaknaba aina singu lai ama puthokta yadri ngasi aina puthokadaba singu lai asidi mama pa laitaba lainido ada uriba pangai urum khonjin haiba mafam masida usek marum ama puthokthuna thamlagi asi hairaga atingkok sidabana usek marum ama fajakraba ama puthorakli karamba usek na kokpa marumno onthok nasu fajakreda khangdaba khoyum lai sing aduna fajakraba marum ado hek paigi tawbaga koro nongmodol ahangbadagi salairin sidabana laipau oina layam sing adubu yengna asum laurai hai hai khoyum layam sa pairuganu sokluganu asamba marum natiye laigi marumni thawai panba ulakani ye laipau aduna maram oi layam sing aduna sokna paina khidri thengnariba khoyum lai sing aduna akoibada tariba ugi thangmai masit aduna kupsinduna thanamlaga chatkhri masigi matung korong numit singbun khara lairaga hariba marum ado pokhairaktuna mara thangmai hanba Ibudhou Marjing thorakli Ibudhou mabu obada atia guru sidabani yengtuna asumna hairei hai Marjing nangna maikai marigi mayai leptuna malem nungsemba yaugadabani nangi khubamdi haingang sing asida oiro haingang pa asina nangi sakel ningsen oiduna adu koro nongdagi Ibudhou Marjing haingang sing aduda khubam yaduna laiki Ibudhou Marjing maikai ngakpa lai marigi manungda mayaida su ngan thoiriba malem laisem nungsem yorklaba matik mayai laiba laini nongpok singkhai ngakpa laini haiduna Ibudhou mahakpu nongpok wairam aton ba haina koloi usan marak lai fawba haina su khangnaido sana phuing masuna yangbi oiduna haibadi maru oina kalin thagi matamda Ibudhou Marjing mahaki mathi phongba saktamna sana masugi pukhamgi mawonggumna langna thoi aduna karigum matamda nonglei nungsit kum lai laituna humduna chali madubu thengnaraba mi natragana thawai panba ado awa famda tagalli Ibudhou mahakti sareng mapum katlaga penjaido maram masina Ibudhou mahakpu sareng tangkham sikliba asi haiduna su saithai matik lairaba Ibudhou ni mara thangmai hanba Ibudhou Marjing ni Thabaton ngasaidagi Ibudhou Marjing gi wari amadi haingang singgi haurakpagi maihorol gi wari adu tabada maya kari Thabaton masa aduda yamna langtaknaba amadi asum hengalakli mathamoida mon khalakli karamnadi asam mi ama hektana namu taibang mi amana hektana halnungi laisem wari asi
ꯂꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯩꯊꯥꯔꯤꯕ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯪꯕꯜ ꯑꯣꯏꯅꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ Ibudhou Marjing lay haina haibasida mahaksu khangli. Thaba wari liriba nipa aduda onsilaga langtaknana hanglakli. Thaba na mingawgasi kari haina kawgadabano haibasu aidi khangdri. Ngasaidagi namai oina adumak hainadana lairi. Adubu nangsi yengbada angang manjarabasu nangna khanglibasing asigi hairobadi nahaksi aigi ifamdadi itaki ahalni aduna nasalna ibung haina kaujagi aidi kabui ningolni poirei maitai lam asigi haurakpa nunglongi wari ado ngasita tari wari asi taraga aigidi maimit pangba haibado oiri loyana hairei nangna aibu ibung haina kaubadi aina su nahakpu isal haina kauwedo poirei maitai lamdamdi singburoi tamburoi ani pullaga oibani nangna kabui oijarabasu wari asita sinbada kaisu kaiba laiti phuruk kanglup ki khetnabadi taibang pana sida maru hundiye Thabaton piklingai diki hauna loibi sing asida laikhiba oibana mahangna angang oiringai ki thogdok sing ado ayamba loina kawkhri kari gumbada ningsing bahairabadi sagol angauba ama khaktani sagol adusu karaida ukhibano haiba fajana ningthina khangba ngamdri poirei maitai tampak lamdam asida magi kongul lehauri haibasi masadi khangjaba natti kaboini haiduna adumak mapuk ningda ningkhri poirei maitai leibak asida magi igi haurakpam saihawari ado ngasidagi khaji khangalagi haiduna Ibudhou mara thangmai hanba Marjingna mapari loya lakpabu taibang mi oina langontuna haingang sing asida sagol senba namu taibang mi ama oina uhantuna thababu ngaituna haukiba wari ado lihangi haiduna langon hankibani ngasaidagi thabagi mafamda malem nungsemgi wari ado leriba asi Ibudhou loya lakpani taibang oibi mahakti singu laigi matik ado khangjeramdi Mabe lairi nusu nongmata magi sayawari asi asengba masak taktabana loibi singleiba asida hauba singge lairang ningthibi tala pamel wangbada laisa tambini khankibani thaba ado wakhal mayam ama mawon khanbadi lepanati thaba na Ibudhou loya lakpa yengna asyumna hairei ibung haingang singi waridi tajari ado aigi thawai kanbirakhiba langoi sagol Samadongi wari ado libirao Ibudhou loya lakpana isal nabungna Samadon ayangbugi wari ado liraklagi ko haukhiba laisem nungsemgi wari ado amuk liba horakli Ibudhou loijing loya lakpana salairen sidabana malem laisem nungsem laba matungda pipa khaithuna taibang pani kumai asi loirabada Lairam lenda thuptuna laikhragi khalli matam aduda laining thau Sanamahina salairen sidaba yengtuna asumna haijarai panthawoi ba ibungo panthau laitrabadi aikhoina karamna hingani thukhiba yaroi adubu masani pa Sanamahina haijaba ado salairen sidabana taramdi madugi mahutta mapanthau oibana masagi mafamdagi nathaiduna cheli Mapabu thukkiba yaroi haituna thangjing singdigi thangduna lakpana awang kawru asuppa laimiyai khunda ahanbada tha taruk I thaba tha taruk un oiba singdol aduda yaurakli salairin sidabana masani pa Sanamahina khangkiba ukhiba tari haituna san yongmanbi laba amagi sayol ontuna luang sangonda lotlammi awang kawru asuppa awang ba singdoldagi Sanamahina laituna koyeng yengakpada hairiba luang sanggol haina khangnaba mafam maduda san amagi masak mawong mana lotuna laiba ado masani pa Sanamahina urakli mapabong oiba tari khanna khongol lina Sanamahi ado luang sanggol yaurakpada sal ado makha panga seli Sanamahi su mapabong ni khanna tanaraklammi
Madu ubada salairin sidabana ipari ibungo nangbu lehauru ipa butanar laganu aigi itung ilak laganu ipa sathup lagi taibang pansuk liasi nangna paihauru adupu mapan haisabadu lining tausna me di takhidi henadum mapa adu tanaki mapa butanaba fanglar khallubada lining tausna me adu koro nongdol thakta paiba ngamba langoi sagol ayangba Samadon oina sayon tawkri lining thauna masa panba fajakraba angauba langoi sagol oina langol laukri aduga salairin sidababu tanarakli salairin sidabana maparina Samadon ayangba onduna tanaraklabada pai manungda khalakli is kamdawani side ipari mahakna aibo asumna tanaduna lairabadi aidi satuptuna laiba yararoi fai ai khoi nafumdagi khoi lisangna langing thauri oina khoidawdagi sinthokuna Samadon ayangba masa panba sagol lapai bi onduna tanarakiba ipari mahak asi korong nongdol thaktagi malem lai ahang mafum amada chingtharagi asum tawna haibaga tawbaga salairin sidabana mahaki khoiri lisang thaduna Samadon ayangba ado masa panba sagol apai bi onduna tanarakliba masa nipa snami ado korong nongdol thaktagi malemgi ahangba leisada chingthaduna taki adumna Samadon mana takiba mafum mado Ibudhou Marjing masaiko haingang singni sagol adu adumna tarak labada matik lairaba salayin sidaba adu tanagani haibadu kaukri malem laida takhibadagi fana punaba ngamdaba langoi sagol ama haibadu oikri sagol asina haujikti haingang pata sakta aduna laikri sagol aduna sakta aduna laiba adu Ibudhou Marjingna haingang singdagi urammi Marjing laina kayada fazariba langoi sagol no masuni mameni mamaina zum hek lawida atai khwai langoi sagol siga manadeda asidi yengbadai samsamba langoi sagol madida masa to khap panba langoi sagol asi phadaba yadi sagol asi pharaga ai kunesa oiragi mara thangmai hanbagi masik mangal hingatlagi asi hairaduna Ibudhou mara thangmai hanba Marjing ado haingang pata kumlakli langoi sagol Samadon nakta adubu maku fagadabagi lakli haibagi samin adu fangbada sagol adu yangna sienkri sagol adugi kudung in sagol adu fagadabagi sagol aduna sienkhiba maikai aduda koitan tanaba haurakli matik miyai lairaba sagol oibana taraina hekta phawadi ngamdi sagol aduna khumangna kudup launa kaduna nongpok maikai pai khirammi sagolna nongpok maikheida paina senkhiba adu lam adubu khundrakpum haina koloikhi Ibudhou Marjingna yangna kanna amuk hanna taraduna nangdadi farge matagum khankhibana sagol adubu fanaba sambal phaina khajinduna thatli senpham khangdraba sagol aduna sambal wangma lana chongtuna awang maikai tamna senkhirami sagolna sambal adu chongkhiba mafum madu sambrai koloikhi adudagi amuk awang pangna senkhiba duna yung khara leiba manba mafum maduda sagol ado chinglanduna senkhri khangbadagi mafum madubu yumnam khunau haina thonkhido asamba sagol natabanina matik miyai leiba sagol oibana mahaki thokpa ngamnaba littuna Marjing magi khutta tadanaba haiduna kochen hekseli sagol asigi hangtakta layam singi marakta wathok oikri sagol asi phadaba sungyamak yadi Samadon ayangbana leptuna selakpada mahaki masik mangal tahawi asi haiduna sekta haina amuk koloikhi Ibudhou Marjingna Samadon ayangbagi khongol libadi leplamdi Ibudhou mahakna asum sagolgi khongol adu lirakpada singdi lankri masak ukhidri karomda senkri sagol mangri haiba mafam dugi mamingna sagol mang haina thonkhido sagolna leptuna senkhibana kongba maru yaurabada singna thakhiduna senpham leitrabada sagol adu handurakli sagol adu ningan nadi maikai amada amuk seli
layamsing adudi awaba oiri matam aduda sagol phanaba thauri di thaurang tawhodri karina di sagol ayangba adu phagani Ibudhou Marjing ado lepa leita sagol adugi tungyan tamna tanarakli leptana tanarakpana handakti nakal amadana iril turil na sagol adu thatli adudagi Marjing ado sagol adugi mamangda faina thatuna thammi asunna leptana tanarakpana Ibudhou Marjing na mahaki laisabi mayai pumba adu fudoktuna sagol asi tanarakpada senpham leitrabada sagol ado paungnamduna faki sagol adubu paungnamduna fakiba mafam adu paurabi koloiki matau asumna matik leiraba Ibudhou Mara thangmai hanbana sagol ayangba Samadon adu faduna haingangda purakhi Ibudhou mahaki khunesa oiduna haingang pata saktaki Ibudhou mahaki sagol ayangba Samadon adu asumna saithanai Ibudhou Marjing makhutnet korong nong sagol apaibi haingang pata saktaba sumang laijing matakta kurup nal haubabu nonglen marang haubada langoi khungul tadaba haujikti Ibudhou loya lakpana taibang mi saduna singu laini taktoktana Samadon wagi wari ado liba loirakli Ibudhou mahakna wari liba loiraga Thabaton da hairakli Ibudhou mahakna wari liba loirabada Thabaton na amuk hajirai oh aidi taibang apangbini matik leiba sagol asigi kwari wakhong asi khangludabagi khongna netna sokluba langjakhiba aran ahui yawrabasu ngakpiyo ko aidi karidi khanglugani matik leiba Ibudhou Marjinggi khunesa taibang oibi aigi thawaisi kanbirakhibani ko kayada yamjeng leiba phariba tangna pokpa taibang mapok asida mangumlaba thaudok kaya ngasina amuk hena thajabada hena waragadaba thaudok ama he langoi nangi napalna pama kairel singdagi makhyata takhidabani ko langoi nangdi aigi lamjing maira oiragani loibi singda pokpi taibang ainadi nangi natik nei adu khangba mikop asida loibi singmaida hauriba hanau asangba matonasi khudup ama thatlaga langoi nangi nasinjak asi oibiyo ko asi hairaga Thabaton ado asangba hanau maton khudup ama thatlaga langoi sagol Samadon ayangbada pijai aduga khuru khudak kunduna sagol aduda makhong sokna khoiramjai tawriba matau aduda Ibudhou loya lakpasu penjerami adubu mahaksu khangi matang aduda mahak singu laini mati phongba yadri wakhal dekhalli taibang nomnu oibi asi onthok na hauna liset khangida wari asigi 13 suba saruk adu matang siloijari wari ase pathok saba matamda soihilan ki yarawasu mayam ngakpiu